Dzisiaj w Krakowie niezwykle ważny mecz, szczególnie dla ekipy Białej Gwiazdy, która walczyć będzie o awans do finału. A to już skład Śląska Wrocław. W bramce z numerem 33 Rafał Gikiewicz, 17 Mariusz Pawelec, 3 Adam Kokoszka, 14 Marcin Kowalczyk. Z dwójką zagra dzisiaj Krzysztof Ostrowski, 16 Dalibor Stewanowicz, 26 Przemysław Kaźmierczak, 20 Piotr Ćwieląg, 11 Sebastian Mila, 5 Waldemar Sobota i numer 8 napastnik w drużynie Śląska Erik Mullungi. To 11 trenera Stanisława Lewego. Tomasz Kulawik, oto i ono. 25 w bramce Siergiej Parejko, 3 Gordan Bunoza, 4 Osman Czawez, 7 Radosław Sobolewski, 22 Marko Jovanowicz, 28 Cezary Wilk, 20 Michał Krapek, 19 Patryk Małecki, 10 Łukasz Garguła, 15 Emanuel Sarki, 23 Daniel Sikorski. Maćku, Wisła w ostatnich... A więc nieaktualny jest ten skład, który zaprezentowaliśmy Państwu na początku meczu. Nie ma na boisku Daniela Sikorskiego, jest Rafał Boguski do boiska. 5 piłkarzy Śląska w 16, tuż za polem karnym jeszcze 2. No, było niebezpiecznie, łapie się za głowę Mullungi, Wisły Kraków. Krapek do Sarkiego, Sarki nie ma spalonego, Sarki dośrodkowanie w pole karne, zamyka tę akcję. Patryk Małecki, przy nim Ostrowski, ograł Ostrowskiego, Małecki wykłada piłkę, ależ była okazja dla Wisły Kraków. Łukasz Garguła mógł chyba lepiej to zrobić, playmaker Wisły. Tak, akcja w ogóle była troszeczkę dziwna, bo Sarki... Ręka, nienaturalne ułożenie, tak zinterpretował tę sytuację sędzia Raczkowski. No i Sebastian Mila, dośrodkowanie. Nieźle wygląda ta piłka, jest bramka dla Śląska Wrocław. I kto? Dalibor Stewanowicz. No proszę. Mila on pracuje na ten swój kontrakt właśnie tymi rzutami wolnymi. No Nieobstawiony Stewanowicz nie daje najmniejszych szans Siergiejowi Parejce. No nie przypilnowali tutaj defensorzy Wisły. Może także zdziwieni, że w składzie Stewanowicz, a nie ktoś inny. Znaczy, I dla mnie dali mu dużo systemowy, tylko indywidualny. No, ktoś po prostu musi kryć do końca danego zawodnika. Sarki, nie ma pozycji spalonej. Sarki, Wilk, uderzenie i mamy wyrównanie! Kapitalnie złożył się do tego strzału Cezary Wilk. Nie wiem, czy błędu nie popełnił Rafał Gikiewicz, ale jest bramka i jest 1-1. Zobaczymy, spójrzmy, dośrodkowanie i tutaj, nieważne jest to złe wybicie, jest zawodnik. Czy on nie przeszkadzał? Chyba nie. Wydaje mi się, że nie. Słusznie uznana bramka. Patryk Małecki wyraźnie odsuwał się od toru lotu piłki, dając sygnał sędziemu, że on nie bierze udziału w tej akcji. Ale być może lekko zasłonięty był Mullungi. Mullungi w walce za długo trzymał piłkę. No i odzyskują piłkę Wiślacy z Boguski w polu karnym. Boguski ma okazję do strzału! Jakżeż niewiele pomylił się napastnik Wisły. Ale to jest ten Boguski. Małecki pędzi mu w sukurs Bunoza. Jest kilku Wiślaków w polu karnym, ale dośrodkowanie Bunozy zablokowane przez Ostrowskiego. Zdecydował się na strzał Wilk. To było daleko, to było ponad 35 metrów. Brawa od kibiców, zabijał piłkę w pole karne, ale troszkę za nisko poradził z nią sobie z łatwością Cezary Wilk. Ale Waldemar Sobota ma możliwości nieprawdopodobne, jeśli chodzi o akcje indywidualne. No i teraz świetne zagranie do Mullungiego. Mullungi ratuje Wisłę, Siergiej Parejko. To mogło zadecydować o tym meczu. Dostaje podanie wyśmienite. Jovanowicz, który zawęził do Sarki, musi pilnować takie momenty. Sebastian Mila, lewa noga, piłka odchodząca od bramki Parejki. Zagranie przed pole karne do Soboty. Ćwieląg, ależ się złożył do tego strzału i po raz kolejny golkiper Białej Krapek. Długie zagranie w kierunku Małeckiego, ale do tej piłki bliżej ma Kowalczyk. No, nauczony tym błędem we Wrocławiu, starał się od razu wybić piłkę. Z okazją Boguski! Broni Gikiewicz, to była setka dla Wisły Kraków. Ze stanowiska komentatorskiego, więc w pełni im tutaj ufamy. Boguski świetnie teraz minął Kokoszkę. Boguski asekuruje środkowych obrońców. Pawelec, Boguski naciskany przez Pawelca. Strzela wysoko w aut. No tutaj troszeczkę Boguski się... Czawez. Mullungi. No
No i będzie okazja, Sobota, nie ma spalonego, Waldemar Sobota! I Śląsk prowadzi 2-1 od 54 minuty mecz. No zgranie głową było idealne, nie było tam, spójrzmy, to głową zgranie tutaj Mila. Popatrzmy, nie ma spalonego. Idealnie wyszedł do tego podania Waldemar Sobota i z zimną krwią wykończył tę sytuację. Sobota to jest zawodnik, wydaje mi się, że już powoli staje się kompletnym zawodnikiem. Jest to jeden z czołowych zawodników naszej ligi. Szybkościowo wygląda doskonale. Wisła potrzebuje aż 3 goli. No niesamowicie trudne zadanie przed ekipą Tomasza Kulawika. Racja ale taka sama musi być. Będą dobrze grać, to kto wie, Boguski! No i w kapitalnej sytuacji, gdyby teraz trafił, no na pewno by to dodało. Dobre wyprzedzenie Pawelca. Stewanowicz dobre, tym razem podanie Mila, nie sięgnie piłki, ale zamyka jeszcze akcję Waldemar Sobota. Na niego trzeba bardzo uważać. Mulungi ma swoją okazję, ale jakoś tak skiksował. Garguła i Kosowski. Garguła przebieg nad piłką. Kamil Kosowski, uderzenie, ale zbyt łatwe dla Rafała Gikiewicza. Prowadzić piłkę blisko przy nodze i mieć taki dribbling. A może Rafał Wolski, ale o jego już w polskiej Ekstraklasie nie ma. Ilijew okazja! Kapitalny gol! Przepiękna 2 bramka. do 2, nie wszystko jeszcze stracone. Niesamowite uderzenie na dalszy słupek. I to było potrzebne. Mnóstwo sytuacji wejść. Ile to była indywidualna akcja. To sam Ilijew zrobił wszystko. No, ta piłka siadła na prawej stopie Ilijewowi, tak jak sobie tego Bez szans, życzył. Gikiewicz. Bez szans Gikiewicz. Tutaj nie można mieć do bramkarza Śląska najmniejszych pretensji. Trochę przysnęła obrona tam. Przykryty za koszulkę przez Wilka, ale utrzymał się przy piłce, nie reagował Pięknie, sędzia, Pateusz. ale mocno wyrzucony teraz pod linię boczną Pawelec, ale mija Jovanowicza. Pawelec, dośrodkowanie, tu jest Cezary Wilk, który był już ostatnim zawodnikiem przed Sebastianem Milą, który teraz w polu karnym. Milon potrafi to zrobić i to robi Sebastian Mila, przesądza chyba awansie Śląska do finału Pucharu Polski. Stara dobra szkoła, by się chciał powiedzieć. No, nikt nie ma takiego zawodnika Wisły. On mógł to cwaniactwem zrobić. Wszyscy wiedzą, lewa noga. I tutaj proszę, wystarczyło tylko 2 kroki, złamanie. Oszukany, zbyt daleko odsunięty od Mili Cezary Wilk. No nie można tyle miejsca zostawić w tym sektorze pola karnego Mili, który wiadomo jak potrafi uderzyć lewą nogą, czyli to znakomicie kapitan Śląska. Nie wyszedł ten balans ciała i próba dogrania. Ostrowski. Sobota znowu. No i Sobota już w polu karnym. Sobota może pognębić Wisłę. Sobota, gdzie jest piłka? Będzie bramka. Nie, Sebastian Mila, ale jeszcze teraz fatalnie podłuje Cetnarski. Ale tym wszystkim, którzy wietrzyli tutaj... Jest przed 16. Ostatni gwizdek Pawła Raczkowskiego. I w finale Pucharu Polski obok Legii Warszawa melduje się zespół Śląska Wrocław. 2 maja będziemy emocjonować się meczem we Wrocławiu. 6 dni później